Witajcie Polacy i Polki. Witam Was serdecznie. Zapraszam na Flomark. Pochodzimy sobie, pomacamy. Jest piękna pogoda. Nie pada, nie mrzy, nic się nie dzieje, więc będzie super Flomark. Zapraszam serdecznie. Wyobraźcie sobie, że ja to już kiedyś widziałam, chyba nawet u tej samej pani, i żałowałam, że nie kupiłam, bo to jest oryginalny Aigner. Oni robią też torebki, ale to na pewno jest stara sztuka. I dzisiaj jest, czeka na mnie, także pójdzie ze mną. Tu mamy jeszcze książkę o porcelanie Meissen. Powiem szczerze, chyba najwięcej książek jest właśnie o tej porcelanie. To chyba też jest do włosów, czy do jakichś ciuchów. Patrzcie, jaka krówka do podlewania. To jest konewka. Hehe, dobra. Zapomniałam, że muszę ubrać te słuchawki. O, Wawel polski, proszę bardzo. Ale tylko bez tej filiżanki niestety. Ostatnio mnie się jeden pan pytał, czy bywają polskie produkty na moich filmach. No bywają jak najbardziej. Patrzcie, jaka piękna. Polskie produkty również się zdarzają. Das hatte ich auch was Schönes. Da hatte ich auch aus dieser Familie bestimmt 150 so von 1900 Fotos. Ne? Ach, ja, schön. Und Briefe dazu und alles Mögliche. Das finde ich ja toll. Das war so eine, wie gesagt, das war ja eine sehr wohlhabende. Wiecie, jest jeszcze bardzo przewrócił mi się mój wózek. Jest jeszcze bardzo wcześnie. Cóż to jest? A to jest jakaś taka misa przykryta. Tu mamy fajny wazon, zobaczcie. Już miałam takie coś w ręce. To było Ingrid Weiss albo coś w tym stylu, coś takiego. Dobrze pamiętam. Hamburg. Ładna. Ładna, ładna. Zobaczcie, jaka tu ładna skrzyneczka, ale ona jest pęknięta. Czekajcie, pokażę wam. Widzicie, jak mocno pęknięta? No szkoda.
Tu jaką mamy ładną porcelanę. Ale już widzę, że jest niekompletna niestety. Wiktoria. O, zobaczcie, jaki ładny witraż. Ja szukam witraży. Te baranki. Taki trochę chyba pobożny ten obrazek. Ale bardzo ładny. Co tu jeszcze mamy? Tu mamy ładne te na choinkę, ptaszki. Klocki Lego. Czy 50 paczka. Niektórzy zbierają klocki Lego. Coś nowoczesnego. O, jaka ładna bluza. Czasem coś mi się trafia. Mój mąż jest wielki, więc ta jest duża, fajna. Bardzo fajna. Ciekawe za ile? 8 euro. O, bardzo fajna. Patrzcie na to, słuchajcie. Ciekawe, czy to oryginalne? No niesamowite. Jak to się nazywa? Przyłbica? Chyba tak. Chyba przyłbica. Jeśli oryginalne, to na pewno bardzo stare. Albo zrobione na wzór. Cóż tu mamy za maszynę? Nie wiem. To tutaj? Nie mam pojęcia, co to za maszyna. A tu widzę, fajne starocie są. Fajne starocie. Zobaczcie na to. To jest chyba do mocowania na studni, nie? Tu mamy łom. Tu mamy czykanki. Takie małe, widzicie? O, jest coś, co szukałam. Popatrzcie. Są podkowy. Rzadko się podkowy jakoś tak trafiają. Zobaczcie, jakie koło. O matko, jakie to ciężkie. Podkowy się rzadko trafiają. Piękne. Muszę jakąś fajną znaleźć. Ciekawe, ile kosztują. Ciekawe, ile kosztują. Patrzcie, jaka świeca. Ktoś miał to zapalić. Ktoś się ważył. No jak można było to zapalić? Takiej świecy się nie zapala, kurczę. Jak można? A tu mamy kartony. Cóż mamy na tych kartonach? Patrzcie, jakie buty. Lakierki srebrne. Piękne te donice. Cały, widzę, zestaw jest. A ta lampa, zobaczcie. Ta lampa też jest ładna. Nawet bardzo. Chyba bym się bała ją brać do domu z tym kloszem.
Tutaj zobaczcie, jaki knot jest wielki w tej świeczce. Cóż to za lampa jest? Popatrzcie tutaj. Już co za lampa dziwna. Ale ładna, trzeba przyznać. Cóż tu mamy na... Olsztyn, no popatrzcie. Ale pięknie. Zapytam, ile kosztuje. Wysoka brama Olsztyn. Witoja? W Euro 4? Geht? Okay, nehme ich. Sitz 5? Ja. Sitz 50, ja. Der Tisch? 12. 12. Kann man so einklappen, ne? Dass der links und rechts runterklappen. Tu też mam jakąś taką ładną, posrebrzaną misę. Ja, genau. No popatrzcie, kto by się spodziewał, że ja tu dostanę polski obraz polskiego malarza z Mazur. Nikt by się nie spodziewał. A dopiero co jeden pan pytał o właśnie polskie produkty. No zdarzają się. Jak najbardziej. I cieszą oko. To bardzo fajne, że się zdarzają, bo będą wracać do ojczyzny, że tak powiem. To na pewno. Mamy jakieś maszynki. Nie wiadomo jakie. Tu by musiał mój mąż już sam patrzeć. Bo ja się nie znam. Tu mamy dywanik. Wiecie, że ja na dywaniki też chętnie patrzę, ale ten nie ma moich kolorów. Taki granat ciemny to nie. Bohemia. Bardzo ładne. Konwalie. Bardzo ładne konwalie. Dzisiaj jest bardzo duży flomark. Także dużo nagramy. Zobaczcie, jaka ta maszyna do pisania Royal. Fajna. Fajna. Się zapytamy, ile kosztuje. R. Handmalerei. Nie wiem, co to R. A tu mamy bażanta. Pana bażanta. Zobaczcie, jaki piękny. Zobaczcie na to. To jest całkiem możliwe, że to jest uranowe. Za 13 euro. Zapytamy panią, czy troszeczkę zbije z ceny. To Weissbach. Tu zobaczcie, jaki piękny zegar mamy. Tu jest w 2 miejscach uszkodzony.
Ale patrzcie, jak półka u góry ma taką do postawienia, być może czegoś, chociaż raczej zegar wysoko wisi, więc pewnie raczej się na nim nic nie stawia. Fajny obrazek, fajne zdjęcie, bardzo stare na pewno. Nie ma nic z tyłu, ale jeszcze całkiem dobrze zachowane, zobaczcie. Myślę, że początek XIX wieku, raczej XX początek wieku. Jakoś tak. No, ręce kostnieją. Zobaczcie, jakie śmieszne. Do ostrzenia noży chyba, ale z taką końcówką ciekawą. Co mnie to zainteresowało? Ten zestaw mnie zainteresował. Zobaczcie. Winterling. Jak myśmy go już chyba widzieli. Bodajże na jakimś tam ostatnim flomarku. Tak mi się wydaje. Tu mamy każdą rzecz po euro. Bardzo lubię obrazy o tematyce morskiej. Jeszcze żadnego nie mamy, ale na pewno się jeszcze trafi. Tutaj jest moja ulubiona porcelana. Jedna z wielu, bo nie mam jednej ulubionej. To jest Villeroy Boch Wild Rose, taki zestaw. Ale szukam, wiecie, teraz talerzy głębokich i talerzy płytkich. Kto wie, kiedy mi się trafią. A tu jeszcze mamy, zobaczcie, misa. Tu mamy, popatrzcie, rzeczywiście głębokie, ale to jest starszy model. To niby też jest do zmywarki. Wydaje mi się, że moja jest troszeczkę moja jest, o widzicie, tą sygnaturkę Wam pokażę, jak ona wygląda, a tą sygnaturkę, ta jest starsza. No ale z wyglądu to wygląda tak samo. No więc ten cały zestaw kosztował 80 euro, sztuka 10 euro, także jeszcze poczekam sobie. Tu mamy Winterling. Jeszcze poczekam sobie, zanim kupię, że tak powiem, swój zestawik KPM piękny. Zobaczcie, jakie gruba porcelana stara, piękna. No. A tu mamy chyba, być może, też jeszcze urano w środku, bo tak trochę zielonkawym przebija, ale ja już kupiłam dzisiaj prawdopodobnie coś uranowego, więc odpuszczam. Tutaj mamy kartony. Zobaczmy, co mamy na kartonach. Mam Schumann, ale filiżanek pewnie nie uświadczymy. Nie znajdziemy. Zobaczcie, co my tu mamy. Jakiś stary pojemnik z listy, z 73 rocznik, listy i pewnie widokówki zapewne. No. To dla takich pasjonatów, co zbierają takie rzeczy. Cóż to jest?
Zobaczcie, cóż to jest. Was ist das? Das gehört zu einem Tisch. Zu dem Tisch, ach so. Aha. To należy, to są nogi do stołu. Aha. To są nogi do stołu, Matko Święta. Zobaczcie, jaka książka gruba i zniszczona. No. No na tych kartonach nie było nic ciekawego. Zobaczmy tu. Zobaczcie jaki ten. Jaki zegar. Chyba ze statku. Mamy fotel bujany. O, tutaj są te nogi, widzicie? Ale nogi. Do niego jeszcze jest jakiś blat, ale blatu nie widzę. Potężne te nogi. Szok. Wie teuer sind die? Ein Stück 10 Euro. 10 Euro. Mhm. Schön. Vier Stück haben Sie? 5 Stück. 5. Mhm. Wie möchten Sie zahlen? Bitte? Wie viel möchten Sie zahlen? Nein, ich frage nur. Moment. Was kostet? Beide zusammen 15 Euro. Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Łuczy Kije. Słuchajcie, jestem po Flohmarkcie, mamy za 23, czyli ja tak wracam gdzieś koło 12 do domu. Ogarnęłam co ogarnęłam. Zrobiłam już nawet kawałek filmu, bo lubię mieć jednak niedzielę wolną, bo no kurczę, ileż można pracować. Pracuję w tygodniu, pracuję w sobotę częściowo ze względu na Flohmarkty, ale niedziela niech już będzie dowolna, żeby człowiek w końcu w tą niedzielę troszeczkę odpoczął. Słuchajcie, Flohmarkt był fajny, natomiast ja dla siebie nie znalazłam jakby takich stricte dla mnie rzeczy, które by były też w fajnej cenie, nie tylko fajne produkty, bo było tam parę rzeczy, które mnie ujęły, jak na przykład te piękne kielichy, rymery zielone, były śliczne, ale kosztowały 10 euro za sztukę, co pewnie w Polsce nie jest kolosalną sumą, natomiast tu można kupić taniej, więc ja bym wolała jednak kupić taniej. Jak mi się kiedyś takie zielone trafią, bo były piękne, to pewnie je kupię, a na dzisiaj jednak nie. Słuchajcie, była też koło odwozu, no szukam koło odwozu, raz mi się trafiło w sklepie z używanymi rzeczami, ale nie miałam jak wziąć, bo to jednak ciężka rzecz jest. Raz mi się też jeszcze gdzieś na jakimś Flohmarkcie trafiło, ale podkupiła mnie pani, po prostu była wcześniej kupiła, ale jeśli jeszcze trafi, bo one bywają, dosyć często są, więc trafiają się, więc jeszcze kupię. Słuchajcie, co ja kupiłam dzisiaj? Kupiłam dzisiaj piękny obrazek polski, z Olkusza. Olkusz to, nie Olkusz, źle mówię, Olsztyn, czyli Mazury. Co tu pisze? Co tu jest napisane? Wiejska, Wysoka Brama. Tak ledwo widać ten napis. Wysoka Brama. A kto to namalował? Czekajcie, kurczę, ciężko, bo jest tak prawie wyblakłe. Rok 1984. Wiecie co? Napiszę Wam tutaj w rogu, jak uda mi się to odczytać. Być może znajdę w internecie dokładnie, jak ta osoba się nazywała. Pokażę Wam go z bliska. Może ktoś z Was rozpozna, może ktoś z Was jest z okolic Olsztyna albo z Olsztyna i po prostu zna tego autora
i coś mi jakby o nim powie, albo po prostu powie, że tak, ten autor jest dość znany. Myślę, że obraz jest bardzo ładny i pewnie gdzieś u nas zawiśnie. Olsztyn, gdzieś centrum Olsztyna, pewnie bardzo, bardzo znane miejsce. Ja jeszcze w Olsztynie nie byłam, chociaż na Mazurach już byłam. Słuchajcie, 4 euro to jest naprawdę bardzo dobra cena. Z tyłu też jest bardzo zadbany. Drugą rzeczą, słuchajcie, jest ta piękna misa. Myślę, że Murano, natomiast niestety nie jest uranowa. Nad czym ubolewam, bo wiecie, na pierwszy rzut oka widać, jak ona zielonkawo się tutaj do nas uśmiecha, ale nie jest, słuchajcie. Ja zresztą pokażę Wam, poczekajcie. No i jestem z powrotem, słuchajcie, mam taką małą lampkę, która tutaj jakby, tu się nic nie dzieje, widzicie? Ja może dla porównania pokażę ten drugi wazon. Zobaczcie, to jest wazon Murano. Zobaczcie tutaj, co tutaj się dzieje. Jak się tą jakby lampkę tutaj wsadzi do środka, to naprawdę się tu dzieje. Jak jest ciemno, to wręcz razi uranem. A tu, no nie wiem, wiecie co, a może trochę jest. Może trochę jest. Wiecie, tak na flomarku to nie było widać. Ja w ogóle nie miałam tej lampki, ale przyszłam do domu. Teraz jest jasne, jest środek nocy, zresztą widzicie. Ja zgaszę światło. Zobaczmy to ze zgaszonym światłem. Co się teraz zadzieje? No nic się nie dzieje za bardzo. Wiecie co? Jestem teraz taka skołowana. Czy jest tu Murano, czy nie jest? No dajcie znać. Może rzeczywiście jest trochę tego uranu. Ale ja Wam powiem, że jak jest całkiem ciemno, tutaj nie jest tak całkiem ciemno, to się nic nie dzieje. Widzicie? Tu się nic nie dzieje, a przy tym patrzcie, nie, tam nie ma uranu. Zobaczcie, co tu się zadziewa. Tu po prostu jest szaleństwo przy tym wazonie. A tam nie ma czegoś takiego kompletnie. Także nie. Zapalam światło tylko. Nie ma tego uranu, po prostu no nie udało się, ale pomimo wszystko, słuchajcie, dyszkę za nią dałam, jest bardzo ładna. I tak warto było kupić, bo za 40 zł to myślę, że jest bardzo sympatyczna, bardzo ładna. No i ostatnią rzeczą była, słuchajcie, podkowa. Podkowa. Słuchajcie, podkowy szukałam już dłuższy czas. Na szczęście po prostu. Na szczęście, żeby ją gdzieś powiesić, żeby przyniosła szczęście, żeby nam przyniosła szczęście po prostu, bo podkowa ponoć przynosi szczęście. Niby trzeba ją zawiesić do góry nogami, w sensie nie tak, tylko tak, żeby pieniążki jakby nie wypływały. A teraz słuchajcie, zawołam sobie mojego pomocnika, bo chcemy Wam razem coś powiedzieć. Także sekunda. Pokazywałaś Daj sobie tu w rogu. podkowę? Tak, pokazywałam, bo ja to wiesz, ja nie gram, tylko po prostu to jest tak naturalnie gadane. W związku z tym. Będę trzymać. No to już się nagrywa. To już się nagrywa. Tak, kochani, mamy Wam coś do obwieszczenia. Tak, witajcie. Mój mąż nawet się zdobył na to, żeby z nami tutaj pobyć chwilę i coś obwieścić, bo to jest naprawdę ważna dla nas dla Was informacja, dla nas również. Bardzo się cieszymy z tej informacji. Wyobraźcie sobie, jakie to jest dla mnie przeżycie występować tu przed Wami. Jak z natury jestem introwertykiem. No, my obydwoje w sumie jesteśmy bardziej tacy introwertyczni. Do kamery, jak nikogo naokoło nie ma, to tak jest fajnie mówić, ale jak już by to było więcej osób, to byłoby trudniej, nie? No więc tak nie przytrzymujemy Was dłużej w niecierpliwości. Słuchajcie, kupiliśmy dom. W Polsce. Kupiliśmy dom w Polsce. Zadziało się to jakiś czas temu, zresztą mówiłam, że będą zmiany i będzie coś się tutaj zadziewało. Jak pamiętam, to były sygnały
parę filmów wstecz ze strony Kasi. Wyprostuj się, widać cię. No to głowę mi A ucina. czekaj, to czekaj, już cię podniosę. Na czym to skończyliśmy? No nie wiem, mów jeszcze raz. Że były sygnały dawane z Kasi strony w poprzednich filmach i nawet pamiętam, że jedna czy dwie panie komentujący, no prawie się domyśliła, co my tu kombinujemy. Tak. Pozdrawiamy te panie serdecznie. W każdym razie kupiliśmy dom w Polsce. To się zadziało jakiś czas temu. To nie jest, że tak powiem, nowina już z wczoraj albo z przedwczoraj. Natomiast jest to dom, słuchajcie, do remontu i Dom pochodzi z 1939 roku, a że my go kupiliśmy, no pozwólcie, że nie będziemy podawać miejscowości, ale możemy podać, że w województwie lubuskim. tak, bo chcieliśmy też, żeby to było blisko granicy, nie? Tak. Bo dojeżdżamy, nie wiadomo. I dom jest z 1939 roku, czyli z terenów, które przed wojną były niemieckie, nie? I to jest dom poniemiecki i tak się złożyło, że on nigdy nie był, do tej pory nigdy nie był remontowany, modernizowany. Także spodziewaliśmy się tam, co tam będzie. No i faktycznie podłogi jeszcze jest, jak to się mówi, za Niemca. Niektóre instalacje elektryczne, przełączniki jeszcze przedwojenne są. Takie rozwiązania techniczne, no wiadomo, są przedwojenne. No, słuchajcie, w każdym razie dom jest kupiony, będziemy go remontować, chcemy Was zabrać jakby w podróż z nami po remoncie, po tym domu, po tej działce, bo działka jest duża, działka jest zapuszczona. Działka ma 2758 m². No, w każdym razie, słuchajcie, założyliśmy kanał, na którym będziemy działać tylko stricte koło tematu o tym domu, o remoncie z tym domem, bo nie chcę tutaj mieszać jakby antyków, flomarktów razem z naszym domem, bo to bez sensu. Także Kanał się nazywa Nasz Kawałek Podłogi. tak, jest już w internecie, jest już na YouTubie, jest już tam wstawiony zwiastun i godzinę po wyświetleniu tego odcinka będziecie mogli go obejrzeć, czyli ten odcinek był o 16 godzinie w niedzielę, a odcinek, taki jest zwiastun, to jeszcze nie jest taki odcinek, wiecie, już dłuższy, tylko to jest taki zwiastun, czego się tam możecie spodziewać, jak krótko działka wygląda, jak wygląda dom, tak mniej więcej, ale będziecie mogli już, że tak powiem, coś sobie jakieś wyobrazić, jak to będzie wyglądać. I każdy odcinek będzie wchodził w niedzielę po naszym odcinku tutaj z Flomarktów, czyli o 17. No nie za bardzo tak, bo może z początku nie za bardzo będą te odcinki wychodziły regularnie, co tydzień, może co 2 tygodnie, może raz w miesiącu, bo to wszystko zależy od tego, kiedy my tam będziemy, kiedy się po prostu wyrobimy z dniami wolnymi. Bo to trzeba jechać tam, zrobić coś, nagrać, wrócić, poskładać. Wiadomo, a człowiek tutaj musi żyć, pracować, zarabiać na utrzymanie i na remont tego domu. To nie będzie z początku tak ładnie, że raz w tygodniu czy 2 razy w tygodniu będzie puszczany film. 2 razy w tygodniu na pewno, No nie? bo nie ma po prostu z czego materiału i my też musimy patrzeć na swoje dotychczasowe życie i pilnować jego. No w każdym razie w miarę możliwości będziemy starać się puszczać, jak często to będzie możliwe, te filmy. Będziemy w Polsce, to będziemy nagrywać, nie będziemy w Polsce, no to będą pewnie przez chwilę jakieś tam przerwy małe, ale na pewno cieszymy się, będzie to dla nas wielka przygoda. W ogóle z samą kupno domu, jak to wyglądało, słuchajcie, notariusz pierwszy raz w życiu, jak z mojej strony, z Twojej strony nie. To jest naprawdę wszystko wielkie przeżycie, także jak macie ochotę, to zapraszamy. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało, co żeśmy zobaczyli po przyjeździe w ogóle, jak to wygląda, w jakim to jest stanie. No to jest ciekawostka, myślę. Prosimy, żebyście przeczytali opis naszego nowego kanału, bo on Wam powie, czego możecie się po nim spodziewać. Myślę, że jest bardzo ładny. Starałam się, żeby brzmiał bardzo od nas, od serca i myślę, że tak trafia trochę do serca. Słuchajcie, zapraszamy Was serdecznie
na nasz drugi kanał. No i co? Link do tego kanału podamy Pod filmem. Pod filmem. A jakbyście nie umieli znaleźć, to tak jak powiedział Wojtek, nasz kawałek podłogi. No i zapraszamy. Zapraszamy serdecznie. A za dzisiaj dziękuję i widzimy się za tydzień, nie za tydzień, w środę. Widzimy się w środę w następnym filmie z Promarketu albo ze sklepów. Pa! Pa!